Malu kan kalau Om nelpon dulu mah Mam Rita jadi ganti yang beneran dulu ini pakaian. Ini Ana punya prediksi, Ana punya pemikiran kalau Rita penampilannya baik, masya Allah, innalillahi, Om. Masya Allah. Iya. Maaf, Om. Astagfirullah ya Maaf, Om. Allah. Ana ngerasa Ana pengen tobat. Maaf, Masya Om. Allah. Ya namanya juga saya mah Nya, jangan begininya, aduh, bangun bangun, bikin malu ah. Eh, bodong, bodong, ini yang ngasih duit kita, bodong. Ana kira penampilannya kayak ustazah. Ini Kalau begini kalau di Arab namanya fereq. Eh, apa? Apa? Apaan, Pak Haji? Fereq. Ada kol-kolannya. Iya, pakai qalqalah. Eh, bereng mah bereng ini kan pakai bereng. Beda. Yang dalam gula merah. Nah, itu makanan, bodong, masya Allah. Kalau anak kan udah lulus Iqra 6 jadi fereq. Oh. Ada kol-kolanya. Betul, qalqalah kubro kata Ustadz Berarti Amsir. berarti Coca-Cola. Masya Allah. Ini masih begini aja dari dulu. Alhamdulillah. Ini udah ada 17 tahun anak gak tampil di sini. Iya, pas sekali balik innalillahi. Masya Allah. Jadi Ya Om, Om, ya Allah, Om nggak ngasih kabar saya dulu. Om mau ngasih surprise. Oh, iya. Om tahu aja kalau kita emang lagi kekurangan dana. Om Suami pulang. kemana? Suami Alhamdulillah Om, suami saya habis meninggal kemarin. Meninggal. Salah ya. Berarti sekarang sendiri. Nih, Sendiri, Om. Iya. Eh, ini mau keluar dalam dulu ah. Mau ke dalam? Oh, iya udah, iya. Gimana? Meninggal. Terus Iya. Ditabrak surut meninggal. Curutnya naik apa? Waduh. Itu namanya truk. Ya, masya Allah.